Hola, hola, bienvenidos. Esta es la última clase de los verbos regulares. Voy a decir que es la tercera lista que vamos a estudiar el día de hoy. Estudiaremos todos aquellos verbos que tienen el sonido de la D. Así que presta atención que comenzamos. Answer, answered, answered, responder. Arrive, arrived, arrived, llegar. Belong, belonged, belonged, pertenecer. Change, changed, changed, cambiar. Clean, cleaned, cleaned, limpiar. Climb, climbed, climbed, escalar. Close, closed, closed, cerrar. Consider, considered, considered, considerar. Dare, dared, dared, retar. Deliver, delivered, delivered, entregar. Enjoy, enjoyed, enjoyed, disfrutar. Fill, filled, filled, llenar. Follow, followed, followed, seguir. Hurry, hurried, hurried, darse prisa. Learn, learned, learned, aprender. Listen, listened, listened, escuchar. Live, lived, lived, vivir. Love, loved, loved, amar. Name, named, named, nombrar. Open, opened, opened, abrir. Order, ordered, ordered, ordenar. Plan, planned, planned, planear. Play, played, played, jugar. Rain, rained, rained, llover. Remember, remembered, remembered, recordar. Show, showed, showed, mostrar. Stay, stayed, stayed, permanecer. Study, studied, studied, estudiar. Try, tried, tried, tratar. Turn, turned, turned, voltear. Hemos acabado, ha sido una lista muy larga de los últimos verbos regulares con el sonido de la D. Espero que te haya gustado y hayas podido comprender muchísimo. Considera que hemos hecho 11 vídeos largos en los cuales has ido aprendiendo el sonido de estos verbos tanto irregulares como regulares. Si quieres poder aprender mucho más, tenemos clases especiales, clases dedicadas a enseñar de una manera más clara y mucho más específica. Claro, si quieres todo esto puedes contactarnos con nosotros y estudiar en nuestra academia online We English Academy. Ok, cuando tú lo desees, estamos para apoyarte y formarte. Pues nada, that's all folks, eso es todo por hoy y ya nos vemos a futuro con más clases de este nivel y divertidas, ok? See you, goodbye, enjoy your life. This is We English.